Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja buidbar, 29 tarík Marc, 2023. Aijjar hóboror surhí. Bormar NUG r President Ramadan Mubarak Rohingyar bisar. Denmarkor hókumotor modot Rohingya refugee halot. Rohingya kemor bekanuni foto besoyar moddima. Saudi Arabor Mokkar umrar basor accident, dazon maincór moutor halot. Malaysia zaibor kucíc dazon Rohingyar ziyólor moddima. Germanor hókumotor modot Ukrainor larar samanor halot. Amerikan cóoror guli hámla, iskulla fuaindor moutor halot. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi torfóttun Bormar bútore Musolman ókkol PDF or modde cámil óiyona takot loi Romzan macor modde kucíc gorí aiyér de yíanor fúañti óina Bormar decóitta dec bidecót fura duniyair modde asé de ítara bekkúnore Ramadan kúcir mubarek zanaiyé. Aró fúañti óina Bormar militariye duniyar muúntu gom kuwalaibólla bóli duniyare deháiyona hókumot thikaibólla bóli Rohingya ókkolore Bangladecór kemor bútottun Borma wafes loi zaibólla kucíc gorédde hálot loiyona militari ókkole decór bútore insaniyotor hélafor bara zulum gorí beca beci manúic mari félai de héndilla duniyaye zanileyó ehón militariye Rohingyar bahana di duniyar muúntu gom kuwalaibólla kucíc gorédde héndilla hálotot Rohingyar loizar buliyó NUG torfóttun hoiyé de yíanor fúañti óina NUG PDF de EO re militari cif Min Aung Hlaing or torfóttun hótom gorí zaibo buli hoi dómki di de yíanor uore militari dilor modde NUG r dhoror foida ói giyói buliyó PDF or zimmadar de NUG r president or torfóttun hoiyé. Militarittu ehón beca beci dhor ókkol foida ói aiyér de yíanolla buli na PDF or de NUG re hótom gorí zaiyum buli hoileyó ehónor thaimor modde kessú gorí nofaribó buliyó hoiyé. Yían óiye de NUG r report. Denmarkor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mrs Peterson or torfóttun 2017 Bormar hókumotor genocide hái Bangladecót toitta sahara loiyé de héndilla Rohingyar gór ókkol guzori giyé de macór modde óinor zoriya luksán óiye de héndilla Rohingya refugee ókkolore Denmarkor hókumotor torfóttun 10 million DKK, American US dollar 1 million or uore foijjonto Rohingya refugee re modot goríbolla UNHCR re diyé buliyó Denmarkor hókumotor torfóttun hoiyé de yíanor fúañti óina Americanor hókumotor torfóttun Rohingya ókkolor uore beca beci modot gorí aiyér de yían zanaiyé. Denmarkor hókumotor torfóttun hámica Rohingya saidor torfóttun lagatar modde modot gorí zaibo buliyó ambassador or torfóttun hoiyé. Yían óiye de Denmark report. Arakan state or bútottun Malaysia zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya Bormar Moyang state Thanbyuzayee cóoror modde háfta ibár modde 200 foijjonto Rohingya dóra háiye de yían zana giyé. Rohingya ín Arakanottu Thailand ore koros gorí Malaysia gólibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ínoré military council or torfóttun fulicor gáñtir modde bon gorí rakíyena Bormar immigration fulicor torfóttun tarár uore beca beci talac ókkol gorí muúmikká tarár uore kanuni torof sáza di zaibo buliyó immigration fulicor torfóttun hoiyé de yíanor fúañti óina din bodin dec bidecót zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolore bekanuni decór border ore koros goijjé buli hoi bon gorí rakí ziyól ókkol maredde yíanot Rohingyar uore beca beci aij foijjonto zulum ókkol gorí aiyér de yían zana giyé. Dóra hádde Rohingya ókkolor uore kanunor hélafor bara zulum ókkol beca beci gorí aiyér buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee toitta kemor modde táke de Rohingyar hálotore foto mari duniyar muúntu dahá de endilla uggwá photographer zibá Arfat Burmese nam Maung La Ming Ar íbar fothóre bekanuni Anadolu Agency modé ham goré dé Muhammad Shahjahanor torfóttun bekanuni íbar fothó ókkolóre becé dé héndilla copyright ókkol foijjé dé yíanor fúañtina fothó ekkánore US dollar 100 kuri thiañr uore foijjonto becé dé yían zana giyé. Endilla kisúmor fothó ókkol besedde inor uore Muhammad Shahjahanor uore kanuni torof action loibolla bóli duniyar media journalist-or torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtina Muhammad Shahjahanor torfóttun endilla kisúmor fothó ókkol sur gorí becé dé inor uore kemor bútore zedún fothó mari ókkol asé ítarar uore foijjonto loksan foóñsai dé yíanor fúañtina endilla kisúmor ham muúntu nogoríbolla bóli híbare sokto sáza dibolla dé Muhammad Shahjahanor torfóttun Arfator uore bout kisúmor dómki ókkol diyóna íba janor uore hámla goríbolla yó toiyarit loi dé héndilla WhatsApp-or message-or zoriya zana giyé bóli yó Arfator torfóttun perecanir sáte duniyar media ókkolóre hoiyé dé yían zana giyé. Endilla aró bout kisúmor media ókkolóre endilla bekanuni ham ókkol gorédde inor uore yó rukíbolla bóli yó aros goijjé. Yían óiye dé international report. Saudi Arabor cóor Mokka modé umra goré dé héndilla bas ekkán fulloiyóna bari hái asimor uore oin dóriyóna 20 zonor uore foijjonto manúcor moot óiyona 30 zon foijjonto manúic becá-becí noromor hálotot zohóm óiye bóli yó Saudi State Media report motafek zana giyé dé yíanor fúañtina endilla kisúmor mabala accident óiye dé yíanor uore hókumotor torfóttun talac gorí saiyé dé éçe bútore basor brake hóraf ónor zoriya fulloi bari háiye dé yían zana giyé. 2019-or modé yó Modinar rastar modé endilla kisúmor accident-or zoriya 30 zon foijjonto manúcor moot óiye dé yían zana giyé. Ziín umra goróya háji bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka Arab report. Americanor state Tennessee-r cóor Nashville-or modé private Christian elementary school ekkánor modé góliyóna 28 bosór óiye dé héndilla uggúa maiyafua, zibár nam Elizabeth Hale, íbaye rifle guli loi zaiyóna iskulor bútore hámla goijjé dé íbar modé só zon foijjonto manúcor moot óiyona becá-becí iskuliya fuain ókkol zohóm loi gáli óiye bóli yó fulicor zimmadar torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Só zonor bútottun mara giyé dé éçe bútore tin zon gura fuain, zinor boc 9 bosór ódde 8 bosór, ar tin zon 60 bosór uore foijjonto boc óiye dé éçe bútore dui zon maiyafuain, ek zon morotfuain asé bóli yó fulicor torfóttun perecanir sáte hoiyé dé yíanor fúañtina Americanor president Joe Bidenor torfóttun endilla kisúmor hámla goijjé dé yíanor uore becá-becí perecani gorína Americanor decór border-ore eddók lamaiyóna perecanir sáte afsús zahér goijjé bóli yó Americanor presidentor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtina endilla kisúmor guli kún hárabi maramari bairé dé ínoré zoldi action loibolla bóli yó aros goijjé. Yían óiye dé US BBC report. Russia de Ukrainor bútore soledde lorair zoriya Russia loi mukabela gorí faribólla Ukrainor uore Germanor Prime Minister Olaf torfóttun Leopard 2 buli hoi nam diyé dé héndilla tengari 18 wár uore foijjonto Ukrainore modot goijjé dé yíanor fúañtina aró becá-becí lorair saman ókkol diyé dé yíanor fúañtina mumikká aró becá-becí di zaibou buli yó Germanor Prime Minister de Netherlandor Prime Minister Markor torfóttu yó mumikká Ukrainor uore becá-becí lorair saman de lorair torikar uore modot gorí zaibou dé yíanor fúañtina Ukrainor uore aij foijjonto Russiaye hámla ókkol gorí aiyé dé ínor uore mumikká mukabela gorí faribólla beggúnore modot gorí zaibolla buli yó Germany de Netherlandor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtina din bodin Ukrainor zaga ókkol Russiar torfóttun kobza gorína becá-becí insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye dé Ukraine report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.